Il existe des livres qui ne se contentent pas d'accompagner la vie, ils en déplacent l'axe secret, comme si une force discrète venait modifier le centre de gravité du corps pour lui imposer une autre danse. La note sanglante de Peter Warlock, que Paul Sanda réinvente ici, appartient à cette catégorie rare, celle des œuvres qui ne décrivent pas un monde, mais en font surgir un. On n'y entre pas en lecteur, on y consent en présence. Comment franchirait le seuil d'une chambre obscure où une flamme unique persiste, non pour éclairer, mais pour attester qu'une brûlure survit à tout effondrement. Paul Sanda ne raconte pas l'amour, il le traverse. Il en explore la part vulnérable, la part ardente, la part nue. Son écriture ne commente rien, elle agit. Elle déplace la respiration, elle engage le lecteur dans un mouvement intérieur qui ne lui permettra plus de revenir à son point de départ. Dès les premières pages, une phrase revient comme un battement. Cette année-là. Rien n'y sert de cadre, tout y pulse. Ce motif n'instaure pas une chronologie, il ouvre une brèche. L'année invoquée n'est pas un souvenir, mais une matière, une zone de variation, où les certitudes se fissurent, où l'être se défait, se regagne, s'égare, recommence. La mémoire n'y avance pas, elle revient, elle insiste, elle exige. De ce mouvement répétitif naît une vérité. Rien ne s'apprend une fois pour toutes, tout se forme dans l'onde, dans le tremblement, dans l'angle soudain déplacé. À la mémoire de l'étonnant compositeur anglais qui rendit moins désolant un moment de ma vie, par Paul Sanda. Basse danse. Cette année-là, je fus saisi d'une torpeur étrange, à m'attendrir devant le silence étouffé d'une exaltation à revêtir ce que je demanderais réellement à la vie, à la transmutation de mes désirs les plus violents, rêver de ces voix subtiles qui font le chant des anciens, rêver de ces voix complexes qui mûrissent dans la terre, et trembler alors devant le sein nu qui cueillerait mon souffle. Les travaux de la nuit n'avaient plus de rythme dans l'été. Les travaux de la nuit n'enflammaient plus mon ciel. Il s'agissait de ces danses sauvages qui nous étaient si nécessaires dans le poumon d'un temps pourtant précis. Je ne basculais plus en la jonction sensuelle des sens. Cette année-là, je n'entendais pas l'appel des oiseaux à consentir au mystérieux frisson de la mémoire, à retenir le bras qui égrènerait l'envoûtement du plaisir, à dériver ce qu'une histoire simple avait choisi d'ignorer, oublier Vénus, montant à la proue d'une nuée lointaine, oublier les lampes d'un vertige exotique en sa béance, et provoquer le choc de la beauté dans les yeux des fées. Les travaux de la nuit n'avaient plus vraiment d'exigence. Les travaux de la nuit s'étaient repliés dans les draps fripés. Il ne s'agissait plus de maîtriser les flots de la haute mer, ni d'endiguer tout ce qu'avaient retenu nos crachats. Il n'y avait plus d'étoiles dans l'action de sa bouche.